Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita sambung tajuk peralatan optik di bawah bab 7. Di bawah bab 7, cahaya dan optik. Hari itu kita sudah belajar konsep kanta. Ada dua jenis, kanta cembung dan kanta cekung. Lepas itu, kamu juga sudah belajar pembentukan image oleh kedua-dua jenis kanta ini. Contoh kanta cembung ni kan, pelik sikit. Kalau jauh, image kecil dan songsang. Tapi kalau dekat, dia jadi kanta pembesar. Image tegak dan lebih besar. Jadi, kita kena buktikan. Sementara kalau kanta cekung, jauh dan dekat tidak ada beza, tetap tegak, tetap lebih kecil. Cikgu ulang kaji balik. Seterusnya kalau kita melukis raja sinar, kita kena tetapkan dahulu beberapa elemen-elemen dalam kanta. Contohnya ini titik fokus, pusat optik. Lukis dulu. Cara melukisnya ialah pertama kita buat garis lurus melalui pusat optik. Garis yang pertama, garis kedua yang biru ini selari. Kalau objek ni 1 cm, di sini 1 cm, selari. Lepas tu sinar itu melalui titik fokus F. Ini titik fokus ni, semua panjang ni. Kalau ini 3 cm, maka sini juga 3 cm. Panjangkan garis itu. Di mana garis bersilang, di situ image terbentuk. Dan cara-cara mengenal ciri image, 1, nyatakan songsang. Kalau dia sebelah sini, sebelah mata ini, image itu nyata. Kalau di depan, image itu maya. Songsang ya, songsang. Sebab anak panah ini ke atas, yang ini ke bawah. Jadi, songsang terbalik. Besarkah kecil? Kita nampak memang image ini lebih kecil. Seterusnya kalau kita perhatikan kanta cekung. Kanta cekung dalam keadaan apa sekalipun image-nya tetap lebih kecil, tetap tegak dan maya. Kamu tengok image terbentuk di depan. Sama juga macam kanta cembung. Buat garis lurus melalui pusat optik. Buat garis selari ke tengah kanta and then mencapa. Garis ini mencapa seolah-olah dia mencapa keluar pada sudut yang sama dengan titik fokus. Di mana garis bersilang, di situ image terbentuk. Jadi image-nya maya, tegak, lebih kecil. Hari ini kita lihat peralatan optik, 2 sahaja, pendek sahaja ni. Mikroskop. Mikroskop dan teleskop. Mikroskop sama dengan teleskop, iaitu dia ada komponen yang kita panggil kanta mata. Di mana kita tempat kita menengok, dan kanta objek. Tempat objek dihalakan di muncung bawahnya. Dan kanta-kanta ini ada kuasa pembesaran. Contoh ini 10 kali ganda. 10 kali ganda. Kalau kamu tengok lubang hidung kamu pakai ini, maka dia 10 kali ganda besar. Kalau lubang hidung kamu lebarnya 1 cm, jadi 10 cm. Next. Ini dipanggil kanta objek. Ini dilaras, pusing-pusing. Kalau kita di makmal benda ini kita boleh tengok. Di sini ada 4. Maknanya 4 kali 4x. Di sini ada 10x. Ini ada 40x. Maknanya kanta ini membesarkan objek 4 kali besar. Ini kalau kita pakai ini 10 kali ganda. Kalau kita pakai ini 40 kali ganda. Di belakang itu 100. Next. Ini contoh image darah. Darah kita kalau di bawah mikroskop, kita pakai 100 pembesaran 100 kali. Ini nampak berbintik-bintik macam pasir. Kalau kita besarkan 400 kali, nampak besar sedikit. Nampak sudah bulat-bulat kan?
Kalau kita pakai 1000 kali pembesaran, nampak sudah. Ini sel darah merah. Mungkin kamu tanya ungu. Ungu ini diwarna supaya senang ditengok di bawah mikroskop. Dua ini sel darah putih. Oke, jadi beza. Maknanya ini 100 kali ganda, ini 10 kali ganda ini. Oke. Jadi macam mana kita kira pembesaran, kuasa pembesaran mikroskop? Senang saja. Kita darab kanta mata, darab kanta objek. Kalau kita kanta mata kita tetaplah 10 kan. Kalau kita pakai kanta objek 10, maknanya sekarang kita gunakan kuasa pembesaran 100 kali ganda. Jadi kalau 1000 ini senang saja. 10 darab 100. Jadi kita pilih kanta objek yang 100 skalanya. Dapatlah 1000 kali pembesaran. Oke, bagaimana lukisan? Lukisan kamu tidak payah lukis, cuma kamu fahamkan prinsip. Oke, objek. Katakanlah kita tengok bakteria. Jadi bakteria itu objek di sini ya. Sinar itu dari bakteria itu akan masuk ke kanta objek. Kanta depan tadi. Kanta depan. Dan membentuk image. Ini image yang pertama. Dan image ini akan menjadi objek kepada kanta mata. Jadi 2 kali ganda, itu sebabnya didarab. Oke, kamu tengok di sini. Image ini menjadi objek kepada ini. Jadi image akhirnya di sini. Jadi apa image akhirnya? Kalau kamu tengok di depan kan, bila depan mestilah maya. Sudah tentulah lebih besar. Ini lebih besar dari ini, lebih besar dari ini. Tegak ke tidak? Oke. Image ini songsang. Tapi kamu tengok ini. Ini sama-sama ke bawah, jadi tegak. Boleh dapat kan? Kenapa maya? Sebab sebelah sini, depan mata, ini maya. Kalau di sini baru nyata. Lebih besar memanglah nampak. Ini image akhir, ini image asal. Oke, tegak sebab. Oke, next teleskop. Oke, teleskop ini paling kecil teropong lah. Ini biasa kamu nampak ini. Paling kecil teropong. Oke. Kita guna untuk melihat objek jauh. Kalau mikroskop tadi kita guna untuk melihat objek kecil, seni. Tapi teleskop kita guna untuk melihat objek jauh. Oke, contoh bulan. Bulan kalau kamu gambar pakai handphone, apalah sangat. Tapi kalau kita guna teleskop, kita gambar letak di situ, kita punya handphone dekat kanta mata teleskop, kita boleh dapat perincian bulan. Bukan sahaja ini, tapi kita boleh besarkan lagi, dapat ini. Nampak kawah-kawah pelanggaran meteor. Oke. Macam mana prinsipnya? Oke. Sinar yang datang itu sinar jauh. Oke, sinar jauh. Infinity lah. Kita dari jauh betul kita punya objek. Jadi image-nya di sini. Ini kanta objek. Manakala ini kanta mata lah kita tengok kan. Oke, jadi image ini akan menjadi objek kepada kanta mata. Pasal 2 kan. Ini dapat image di sini. Oke. Lepas tu bila kita letak kanta lagi, image tadi ini jadi objek kepada kanta mata. Jadi image akhirnya ialah, sebab di depan maka maya. Oke, tegak juga. Dan akhir sekali, maya tegak lebih besar.
Okey, itu sahaja untuk tajuk optik ini. Dan ada aplikasi. Aplikasi alat optik ini banyak. Dalam kamera litar tertutup, kamera handphone, kan? Okey, dan lens itu ada dia punya kekuatan. Ada yang 100 mm, ada yang 1000 mm, ada yang 22 mm, ada sudut luas, ada sudut sempit, zoom dan wide angle. Okey, itu sahaja untuk hari ini.